Mzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse. Pano ndipati tiyankhule na Ambuye malo amene Mulungu amapeza mpata oyankhula anthu ake. Palibe chinthu chokoma ngati chimene chona kuti anthu amene timamva kuti ndife banja limodzi ndi Mulungu tikhale pansi ndi kumamvera mawu ake. Ngati mfumukazi yakummawa inachita kunyamuka ulendo kuchokera kwawo kupita kwa mfumu Solomoni kuti akangomva mawu okhawo akamveza nzeru za mfumu Solomoni. Nanji ife poti Ambuye samatiuza kuti pano pali wina wake oposa Solomoni amene. Lero ndikunena kuti pano patiyankhule na Ambuye pali wina wake oposa Solomoni amene. Ndipo inu ndine tili ndi udindo ndipo tili ndi kukakamizika kwena kuti tizibwera ndi kukhala pansi ndi kumumveserera. Lero ndi lachitatu pa 4 September. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto mutu 3 ndime 1 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Martha Mayaye kuchokera ku St. Montfort Church, Kapire Parish, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino tikuwatenga kuchokera pa Luka chapter 4 ndime 38 mpaka na 44. Amene akutiwerengera mawu amuthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Ntalika kuchokera ku St. Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto. Tsono ine abale sindidate kulankhula nanu monga momwe ndimalankhulira ndi anthu amene ali ndi Mzimu Woyera, koma ndidayenera kulankhula nanu ngati anthu odalira zapansi pano, kapenanso ngati ana akhanda m'moyo wanu wa Chikhristu. Ndidakumwetsani mkaka osakupatsani chakudya cholimba, chifukwa simukadatha kuchidya. Ngakhalenso tsopano simungathe kuchidya, popeza kuti mukudalirabe zapansi pano. Pakati panu pali kaduka ndi kukangana, nanga zimenezi sizikutsimikiza kuti mukudalirabe zapansi pano, ndipo kuti mumachita monga momwe amachitira anthu odalira zapansi panozo. Mumangoti ali apa ine ndine wa Paulo, ali apa ine ndine wa Apolo. Kodi mukamatero simukuchita ngati anthu odalira zapansi pano? Kodi Apolo nchiyani? Paulonso nchiyani? Ndi atumiki chabe a Mulungu amene adakufikitsani ku chikhulupiriro. Aliyense adangogwira ntchito imene Mulungu adampatsa. Ineyo ndidadzala mbewu, Apolo nkuzithirira, koma amene adazimeretsa ndi Mulungu. Motero ovyala kapenanso wothirira sali kanthu, koma Mulungu yekha amene amameretsa ndiye ali kanthu. Tsono ovyala sasiyana ndi wothirira, ndipo aliyense adzalandira mphotho yake molingana ndi ntchito imene adayigwira. Komabe ife ndife okhaokha ogwira ntchito ya Mulungu. Inuyo ndinu munda wa Mulungu, ndinunso nyumba ya Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 4 ndime 38 mpaka ndime 44. Pa nthawi yomweyo Yesu adanyamuka nachoka ku nyumba ya mapemphero kuja nakalowa m'nyumba ya Simoni. Apongozi a Simoni ankadwala malungo aakulu, ndipo anthu adampempha Yesu kuti achitepo kanthu. Yesu adaweramira pa iye nazazira malungo, ndipo malungo aja anatha. Pomwepo amayi aja adazuka nayamba kukonzera anthu chakudya. Dzuwa likulowa, anthu onse amene anali ndi anzawo odwala nthenda zosiyanasiyana
anabwera nawo kwa Yesu. Iye adasanjika m'manja pa wodwala aliyense nawachirisa onse. Nayonso mizimu yoyipa inkatuluka mwa anthu ambiri ikufuula nkumanena kuti, inu ndinu mwana wa Mulungu. Koma iye adayizuzula osayilola kuti ilankhule, chifukwa idadziwa kuti analidi mpulumutsi olonjezedwa uja. Kutacha Yesu adachoka ku Kaperenawo kuja napita kumalo kosapitapita anthu. Makamu a anthu adayamba kufunafuna, ndipo atampeza adayesa kumuletsa kuti asawasiye. Koma iye anawuza kuti ndiyenera kukalalika uthenga wabwino wonena za ufumu wa Mulungu ku midzi inanso, pakuti ndizo zimene Mulungu adanditumira. Motero iye ankalalika m'nyumba za mapemphero za ku Yudeya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mukatenga mawu oyambaja abale, Paulo oyera akuwauza akhristu kuti ndikamakhala nanu ndikumakuyang'anani kuti muli levulo iti, ndipo ndikamakuphunzitsani ndikumakupasani zoyenera ndi msinkhu wanu. Muli ngati makanda amene sindingakupaseni nsima ya mgayiwa. Muli ngati makanda amene sindingakupotereni mmemo kuti mudye timatumbo tanu sitikwanisa. Ndiye ndimakuphikirani kaphala kakang'ono nditu kaphala kosalimba. Njolinga chona kuti kagwirizane ndi matumbo anu mmene alili. Chimene Paulo oyera akunena ndichi, chonena kuti Mulungu akamapereka zinthu zake amapereka m'masteji malinga ndi mmene iweyo ulili. Apa tikambe za kufunika kwa kuzikonzekeresa wekha kuti ulandire zimene Mulungu angathe kupereka. Zimene Mulungu amakupasani amayang'ana pena pake ndi msinkhu umene muli nawo, levulo imene muli nawo, mzimu umene uli mwa inu. Ngati mzimu umene uli mwa inu sunakhwime mu zimene Mulungu wapereka zija, mzimu wanu umangotapamo zouyenerera iwowo. Ndafuna patilekanise kuti si Mulungu amene nthawi zina makumana, kuti Mulungu amene amene kuti ichi usalandire, iweyo kuchepekedwa kwako ndi kumene kumapangisa kuti ukatenge zochepa kuchokera kwa Mulungu. Ngati Mulungu ali ndi phiri la zabwino, iwe ndikunyamula kambale kadente ulendo nawo kumene kucha, akati tapani ukangotapa zokhazo zimene uli nazo. Nthawi inake ndinapita ku library, National Library ku Blantyre. Ndikunena kuti ndimafuna mabuku, mutigayire mabuku. Ndena kuti kabwereni muzatenge. Ine okay. Ndinanyamuka pick up yanga ulendo. Ndipo ntalowa amene moja ananduza kuti mabuku ndi awa, nyamulani. Ndinati ndinyamule angati akuti mmene mufunira. Ine hai. Nanyamula mabuku ndikuzaza pick up ija. Mabuku ena ndikusala ndikumandipweteka koma zingana anyamula. Chifukwa kuti chonyamula chimene ndinatenga ine chinali chaching'ono. Ndiye inu ndine tikwena kumakhala ndi chidwi ndi kukhwimisa mzimu wathu umene uli mkati mwa ife. Tizikhala ndi chidwi ndi kukhwimisa chikhulupiriro chathu. Tizikhala ndi chidwi kunena kuti kodi ineyo ndingasunthe bwanji mkati mwanga kumuyandikira Mulungu. Mawu awa a Mulungu amene timalandirawa kamvesedwe kake akalalikidwa chali chimucha, aliyense amamvesa malinga ndi mzimu umene uli mwa iye. Aliyense amamvesa mawuwa malinga ndi mmene iye size yake msinkhu wake mmene alili. Ndiye kumakula mwachangu kuti zabwino za Mulungu zisakuphonyeni. Chimenecho ndi chimene chili chofunika kwambiri pa moyo wathu wa siku ndi siku. Mawu athu amuthenga wabwino aja akuti Yesu anakachiza apongozi ake a Petro. Ndipo akuti amadwala malungo akulu. Si cerebral malaria ameneyo. Malungo akulu mwina anali +4 kaya +chani. Koma akuti Ambuye Yesu anakhuza ndipo iwo aja anachira. Ndipo kuna kuti ndi anthu amene anachita kupumuza Yesu kuna kuti apongozi ake a Petro akudwala takachizeni. Kodi anthu aja amafuna kuti akakachiza azitani. Bwanji sanango aleka kuti amwalire. Chifukwa chani anafuna kuti iwo aja achire. Inu ndine timapempha zinthu zambiri kwa Mulungu. Kodi timapempha kuti titani nazo. Ukupempha ntchito. Ukupempha ntchito kuti utani nayo.
ukupempha banja, ukulipempha banja lokuti utani nawo, ukupempha makobiri, upempha makobiri kuti utani nawo. Apongozi ake a Petro akutipasa yankho kumafunso omwe onsewa. Atachiza akutani, akuzukapo ndi kukatumikira anthu. Akuzukapo ndi kukatumikira anthu. Mphaso iliyonse imene Mulungu akupasa, cholinga chake ndi kutumikira nayo anthu, kutumikira naye Mulungu. Amatero tupaona Korinto 12 akamakamba za mphaso za Mzimu Woyera. Amati Mulungu amapereka mphaso yakuti kwa munthu wina aliyense zoti agwiritse ntchito pakati pa anthu anzake, kutumikira nawo anzake. Mphaso zimene muli nazo sizoti mukhale nazo inuyo zikupindulire nokha ayi. Ngati zimene Mulungu akupasa iwe ukungozigwiritsa ntchito kuti zikupindulire iwe wekha, umazaona kupusa kwako Mulungu akazakuyitana, chifukwa mazisiya zonse zija kwasiyira ena. Udindo umene wakupasani mukamagwiritsa ntchito kuti ungokutumikirani nokha, muzamva chisoni ukamaza atha udindo uja. Makobiri amene Mulungu akupasani, ngati mukuona kuti anangokupasani kuti muagwiritse ntchito nokha, muagalike, muamalize, muzamva chisoni pasiku limene Mulungu azakuyitanani. Muzasiyira zonsezo anthu amene simunayembekeze kuti angazigwiritse ntchito. N'chifukwa chake kaya ndi mbomamo, kaya ndi kuti tikamatenga maudindo athu natigwiritsa ntchito, tizidziwa cholinga chake, titumikire nawo anthu. Phunziro limenelo mpaka na pano anthu ambiri sakulitha. Mpaka na pano phunziro limenelo anthu ambiri sakulikwanirisa. Ngati akuchirisani kuti muzuke mukantumikire Mulunguyo kudzera mwa anthu ena. Ngati akupasani makobiri akupasani kuti munyamuke mukantumikire Mulunguyo kudzera mwa anthu ena. Ngati akupasani nzeru sikuti nzoti musiyayinire anthu ena ya, zozona kuti mukatumikire anthu ena ndizofunika. Ndipo phunziro lomaliza zimene ndikulimva kuchokera mmawa lero ndilona kuti anthu akuti anamkakamira Yesu. Waphunzitsa ndiye akunyamuka kuti apite kumalo kwa iye kwa yekha kuti akapumule. Akuti anthu aja ananthamangira ndi kunkakamira kuti asachokere, cholinga azimvabe mawu a Mulungu, kukoma kwa mawu a Mulungu. Kodi iniyo mawu a Mulungu amakukomerani? Kukoma kumamva mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu aja azikhala ndi kuzuna kwake moyo mwathu. Aliyense amene ali mkhristu azikhala munthu amene akangomva pena pache pakunenedwa mawu a Mulungu aziyima pa zimene akupanga iye, ndimvesere kodi akuti chani, kodi Mulungu akuti chani. Kodi mawu a Mulungu amakukomerani? Tikapita kuchalichi kuja nkumakapemphera, nthawi ya mawu a Mulungu mmakhala mukutani? Kuli anthu ena amene ngati kuli nthawi imene amagona ndi nthawi imene mawu aja akuwerengedwa. Ngati kuli chinthu chimene iwo aja sachimva kukoma ndi mawu a Mulungu. Ngati niyo mukuzwa kuti muli gulu limenelo, muzowe kuti muli ndi matenda ndipo mukudwala. Mukudwala muli ndi mzimu wina wake osemphana ndi mzimu umene unayenera kukhala mwa inu. Chifukwa mzimu wa Mulungu umene Mulungu anatipasa ndi mzimu umene umatisuntha kutifikisa pa level yona kuti zazikulu za Mulungu zija tizizilandira, tizizimva kukoma amene ndi mawu ake a Mulungu. Mawu a Mulungu tu ndi amene amayenera kusuntha moyo wathu. Mawu a Mulungu ndi amene amayenera kutithandiza pa moyo wathu wa siku ndi siku. Ndiye ngati ulibe nawo appetite mawu a Mulungu aja, ngati suwamva kukoma, umafa. Kufunika tu kwa kukoma kwa chinthu ndiona kuti kukoma kuja kumafuna kuti kungotikopa kuti ife tichilandire chinthu chija chimene chili chothandiza kwa ife. Tengani mwachisanzo nsima ndi ndiwo zake. Imakoma chifukwa chani? Chifukwa chani nsima imakoma? Imakoma chifukwa kuti imafuna kuti tiidye, tikaidya ibwerese mavitamini ndi zinzake m'thupi mwathu, anthu tizipeza bwino. Ndiye kufunika kwa kukoma atu. Chilichonse chimene chimakoma chimafuna kuti chikuyitanire china chake. Ndiye kuti zina zimakoma ncholinga chena kuti uzidye zikuphe. Kuti zina zake zimakoma cholinga chake chimakhala chimenecho kuti zikukope, uzidye, utisiye. Chifukwa chamene kuti kumasamala ndi zimene mmadya. Kumasamala ndi zinthu zimene zikukopani. Chifukwa kukopako kuli pawiri. Chikukopa ncholinga chena kuti ubwere chikuthandize, kapena chikukopa ncholinga chena kuti chibwere chikuphe. Koma mawu a Mulungu tikamamva kukoma, tikamakopeka nawo, tiziwe kuti tikukopeka ndi moyo. Ndipo moyo umenewo ndi umene uzatithandize. Kodi m'banja mwanu mufunsane tunena tumazulo pano kapena mamawa kuti kodi mawu a Mulungu m'banja mwanumo
mmamva kukoma? Kodi ndi ndani amene akukonzereni chakudya cha mawu a Mulungu tsiku la lero? Ndipo ndi angati m'banja mwanumo amene akuchalira kuti amve mawu a Mulungu lero? Ndiye muwerenge ndi angati amene akuchalira nsima ya lero. Aliyense amene akuchalira nsima nyumba mwanumo achalirenso mawu a Mulungu. N'chifukwa chake langizo langa tsiku la lero lomaliza ndona kuti mukatenge Baibulo lanu mukalisiye pa tebulo panu pamene madya nsima. Mwandimva bwino. Mukatenge Baibulo lanu mukalisiye pamalo pamene madyera nsima. Amene afuna kudya nsima tsiku limenelo amve mawu a Mulungu kaye. Ndiye muzisegula Baibulo lija, kuwerenga mavesi awiri, kena kunena pemphero lanu lodalitsa chokudya ndi kuyamba kudyapo. Mukatero muziwa kuti mukupereka appetite ya mawu a Mulungu kwa anthu amene ali m'banja moja. Ndakunyadira nabale kuti munali pamenepo kuti tigawane mawu a Mulungu tsiku la lero, tiye tiziyamva kukoma mawu amenewa. Munalinso ndine Elizeyo Bambo Nthalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.